А, чок, бар, ийе, ынчан. Дөмей-ле ам када болза тырттырар мен чок. Силер ам бо первозданный виде тырттырар. Какая вообще, ну, арадыр туруп алыр сен. Видишь, тут какой-то курган, что-то такое. Чаштаптар ыйнаан. Орай улус хаалгылап турган. Даштары чадып каан. Такие места и вот эти монастыри под Ёлком, там по этим определяют даже места. Олар тура турган кожуун мында деп, ана келген эскердиң. Ам ону коюңдап кижи-ле оон бо ам черле коюңдап. Келдик, эрлер, алыңар чаа. Не туда? Э? Ол ам улуг бужааныңар, улуг эжииңер ол-дур силерниң. Улуг сүзүүңер доктаап, чыдаңар берип тур. Ийе, бо чам. А, вот, орта дээп тургаш, бо кыдыы ынчап. Тывалаң кижи кайы болду? Мен-не болдум. Мен-не болдум. Силер бе? А, ынчап кээрге, мына тывалаң карааңар оду дээр бо. Силерге тутсуп тур. Буян-дыр ол. Ийе. Буян. Ол-даа буян-дыр. 120 хар чурттаар-дыр силер. Чашканы бис кадыгыр бис. Ам бо ам каяа салып аарын? Ам бо эжиң ханга чуккул карманга ошоңго. Кошелёгунга салып ошоңго. Охо. Ол оглуң наар көрнүр ол керем. Наар көрнүр ам кандыг? А, Кызылда оглуң бар ыйнаан. Оглум бар, ийе. Ийе, ол.